Cześć, witam serdecznie, tu kanał Innymi Oczami i Paulina z tej strony. Witam się z Wami z herbatką od obdarowującej. Dzięki za fajne herbatki jeszcze raz. Także no, to jest chyba jedyna herbata z rodzaju owocowych, po których nie mam zgali. No ale o tym chciałam rozmawiać. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem roku 2024, bo dzisiaj mamy nowy rok. Nowy rok to znaczy, że już po Sylwestrze jesteśmy. Generalnie jeśli chodzi o samego Sylwestra, to przebiegło to w miarę spokojnie, tyle z tym, że były głośne fajerwerki i Kacper się ich bał i bał się wyjść na zewnątrz. Byliśmy tylko na chwilę, w sumie ja byłam tylko w przejściu, bo Kacper się schował do piwnicy, no i Robert wyszedł na zewnątrz. W każdym razie, no tak to mniej więcej wyszło i no po prostu tak wyszło. Kacper chciał z nami iść, ale później już ze względu na te odgłosy po prostu zrezygnował. Nie chciał słuchawek wyciszających, więc po prostu pozwoliłam mu iść, żeby się po prostu schował, jak to się mówi, i dobrze zrobił, powiem Wam szczerze. To, co mogłam, to nakręciłam, to, co było na zewnątrz, parę takich shortów, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to u nas strzelali, o, tak powiem. O zimne ognie Kacper się ich za bardzo nie boi, ale dotykać też ich za bardzo nie chciał w tym roku, ponieważ no, po prostu nie miał takiej potrzeby, ale chciał, żebym zapaliła, to zapaliłam takie małe w domu. Takie kilkudziesięciosekundowe. Nie paliłam tych 5-minutowych długich, bo po prostu on nie chciał ich palić. Dzisiaj się poleżałam trochę na macie a z akupresury. Kacper też na nią nie chciał za bardzo wejść, bo ona ma kolce. Także to, co ma kolce związane z igłą, Kacper po prostu tego nie chce. Może będę próbować go zachęcić do tej maty albo coś takiego, żeby, wiecie, trochę usprawnić mu tą muskulaturę, ale po prostu, jak się to mówi, nie będę go do tego zmuszać. Sobie poleżałam i powiem Wam, pomogło mi to tak się pozbierać trochę po tym Sylwestrze i tak dalej, i powiem Wam szczerze, że puściliśmy sobie z YouTube'a Telewizję Republikę i wcale nie było źle, więc tak posiedzieliśmy sobie skromnie, mieliśmy sushi, mieliśmy sałatkę, coś tam się zjadło, dużo nie robiliśmy nic, bo to bez sensu, po co tyle jeść. Słodyczy też dużo nie mieliśmy, właściwie takie postanowienie noworoczne, żeby po prostu znowu zaczynać ograniczać pewne rzeczy, spożywanie pewnych rzeczy, takich, co po prostu nie służą. I powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o zeszły rok, dużo się zmieniło pod tym względem, że jak obserwowaliście, zaczynaliśmy z różnymi dietami typu keto, typu bez glutenu i tak dalej. I chciałabym wrócić na pewno do ograniczenia glutenu. I przede wszystkim zmniejszenia węglowodanów, jak się to mówi, bo nie są zbyt zdrowe dla naszego organizmu i powodują wiele stanów zapalnych. Przede wszystkim chciałabym uzupełnić witaminy, przede wszystkim witaminę D, bo jej ostatnio bardzo brakuje. Było słońce, powiem Wam szczerze, przez kilka pary ładnych dni, ale już znów przyjechaliśmy do Niemiec, słońca nie ma. Nie ma, nie wiem kiedy będzie i po prostu dzisiaj też za bardzo nie było okazji, żeby wyjść, bo nawet jeśli nie ma słońca, to nic nas nie zachęca do wychodzenia na zewnątrz. I patrząc na zeszły rok, próbowaliśmy różnych diet. No i powiem Wam szczerze, że pozytywne skutki tego widziałam, że schudłam,
Teraz znowu przytyłam, bo zaczęłam po prostu od pewnego okresu się trochę rozleniwiłam i zaczęłam jeść nie to, co trzeba i znowu wróciłam do takiej wagi, no, której po prostu nie chciałabym, nie powinnam. Nie mam nadwagi, ale po prostu waga mi się zwiększyła i niepotrzebnie. No i co Wam powiem, że plusem przykładowo diety bezglutenowej było to, że miałam dużo więcej energii i chciałabym dlatego wrócić do tego i pozmieniać pewne nawyki żywieniowe i w tym po prostu zostać, tak? Przy mięsie zostaję jak najbardziej, bo widzę, że to służy, więc zostanę też przy tym i tak, i będziemy próbować na pewno Kacpra zachęcać do jedzenia takich rzeczy, które my jemy. Będziemy jeść, o tak powiem. Ograniczymy na pewno słodycze, te co ma, no to już ma, ale nie będziemy kupować po prostu nowych, ewentualnie jakieś ze słodkości w cudzysłowie, ja bym proponowała lepiej orzechy. Orzechy ziemne, orzechy jakiekolwiek inne, wiadomo, bo to jest producent białka, więc białko jest jak najbardziej wskazane, no to może Kacper przekona się do orzechów. Na początku tego roku, powiem Wam szczerze, było kombinowanie z przykładowo samoregulacją od Kacpra w szkole, no to kombinowali z tą kamizelką ściskającą i tak dalej. Przyniosło to jakiś efekt, bo Kacper się dłużej koncentruje, ale niestety miał do tej pory problemy z przejściami typu, no nie wiem, jechałam z nim na wizytę do Centrum Socjalpediatrycznego i po prostu były, można powiedzieć, cyrki takiego typu, że się kładł na ziemię, nie chciał się przesiąść z autobusu do autobusu, było ciężko i tak dalej. Długo walczyłam o lekarstwa do niego i generalnie wcześniej dostałam Medikinet, zrezygnowaliśmy z niego z tego powodu, że miało dużo skutków ubocznych. W zeszłym roku została zakończona terapia autyzmu, ponieważ osiągnęliśmy już dużo rzeczy, które się bardzo poprawiły u niego i również też przeszedł test inteligencji, który nie przeszedł do końca i trzeba go będzie w tym roku powtórzyć, chyba we wrześniu albo coś takiego. Także będę musiała termin dodatkowy zrobić z panią psycholog, żeby po prostu powtórzyć ten test, ale już było lepiej niż było dużo wcześniej, bo dużo wcześniej nie dało się wykonać tego testu. Więc jeśli Kacper nie będzie miał problemu z przechodzeniem, bo załatwiliśmy po prostu mu nowe leki, nie typu Medikinet i na specjalne zamówienia, tylko po prostu już nie pamiętam jak ten lek miał nazwę, ale powiem Wam szczerze, przed świętami go dostałam do Kacpra, dawkuję mu po pół tabletki na noc i powiem Wam szczerze, dziecko się uspokoiło. Jakby nie to dziecko, dobrze je, powiem Wam szczerze, nawet dość dobrze je w porównaniu z tamtym lekiem, co miał poprzednio, który powodował mu ból brzucha i tego typu skutki uboczne. A tu jest taki skutek, że lekarz mi powiedział, że będzie lepiej jeść. No to mówię, dobra, no fajnie, nie? To będzie lepiej jeść. No to czemu nie spróbować, tak? Tak to wpłynęło na niego, że powiem Wam szczerze, że jest inne dziecko, że może wytrzymać dłużej w towarzystwie, dłużej w pewnych sytuacjach, które go gdzieś tam irytują i tak dalej. Szybciej do niego dochodzą informacje, co od niego właściwie chcemy, ale zauważyłam też, że ta nadwrażliwość taka, tak jak przy ostatnim leku, wróciła. Znaczy się nadwrażliwość typu na dotyk, na różne takie rzeczy, ta nadwrażliwość sensoryczna. I na hałas, i na pewne inne rzeczy, tak? To wróciło, ale co dobrego jest, że potrafi wytrzymywać w towarzystwie i nie ma z nim problemu gdzieś tam, jak się gdzieś idzie w okolicznościach publicznych.
Czyli jeśli się mówimy, czy jeśli mówimy do niego idź tam i tam gdzie my idziemy, on idzie tam, gdzie my idziemy, tak? Nie leci jak Pershing do przodu i nie muszę go gonić, bo idzie z nami. Mówię Kacper powoli, co do niego po prostu dochodzi. Czyli zauważam, że właśnie po kilku dniach dawkowania, to zauważyłam, że zaczęło się poprawiać. Także wydaje mi się, że to powinno być o tyle dobrze, że raczej chyba na tym zostaniemy. Plus melatonina do spania, to równa się dobry komplet. Kacper się fajnie wysypia i powiem Wam szczerze, że wstaje rano i jest bardzo rezolutny, bardzo idzie z nim tak porozmawiać, znaczy się nie potrafi mówić i jeszcze nie potrafi mówić, ale pojedyncze słowa się pojawiają. Pojawiają się i to coraz częściej. Czyli to, co się zmieniło z zeszłego roku, pojawiają się nowe słowa i Kacper zaczyna powtarzać, zaczyna artykułować, zaczyna kontaktować się więcej z rówieśnikami, z nami i tak dalej. I jest ten kontakt inny. Powiem Wam szczerze, jest taki kontakt, że jemu jak stoi włos na głowie, on przyjdzie do mnie: mama, poczesz mi włosy. Wskaże mi, co mam z nim zrobić. Okej, poczeszę mu te włosy. Czy przykładowo, no nie wiem, coś tam jest nie tak, albo chciałam mu ubrać skarpetki świąteczne, a on, bo mu bluza nie pasowała, no to musiał wziąć set świąteczny do tego. Takie małe rzeczy to on już zauważa i powiem Wam szczerze, że jeśli coś chce jeść, to ja nie muszę powoli myśleć, co mam mu zrobić do jedzenia, bo to dziecko już widzi, co jest w lodówce i sobie sam potrafi wybrać z tej lodówki. Przeważnie kupuje rzeczy takie, jakie lubi i je to, co właściwie chce. Ostatnio pierwsze święta były takie w Polsce, że Kacper nie unikał towarzystwa gości. Był z tymi gośćmi, czy był u gości, siedział przy stole, zjadł sobie, nawet poszedł u prababci do lodówki, u cioci, żeby sobie obejrzeć, co tam jest w lodówce i sobie wziął to, co chciał zjeść, tak? Bo to, co było na stole, to go nie interesowało generalnie, nie chciał tego zjeść. Kacper nie lubuje się w bigosach, nie lubuje się w jakichś mieszanych sałatkach, tego typu sprawach, no to sobie wziął to, co lubi, to wziął sobie szyneczki, trochę tego, tamtego i tak dalej i jest ok. Także to dziecko je normalne rzeczy, tak? Także to nie będę mu zabraniać, żeby sobie sam coś wybrał. Czy przykładowo chciał pomidora sobie zjeść, bo miał na niego ochotę. Kacper nie lubi pomidora z pestkami, no to musiałam mu wyciąć te pestki i było ok, zjadł sobie pomidora. Jeśli chodzi o same nawyki żywieniowe, no to powiem Wam, że ten repertuar się dość poszerzył i repertuar, czy nawet napojów się poszerzył o herbatę. O tyle o herbatę, że Kacper coraz więcej popija sobie herbaty, tak? Bo widzi, że my pijemy kawę czy coś, no to on sobie zażyczy herbatkę. No to się napije tej herbatki, jest ok. Czy przykładowo, no nie wiem, coś z nim robimy, albo gdzieś tam, czy nawet koncentracja, jak dostał zadania ze szkoły, to je zrobił od początku do końca. To się zmieniło i powiem Wam szczerze, kiedyś musiałam go naprawdę, żeby jedno zadanie po drugim zrobić ciągiem, to on musiał mieć co chwilę przerwę. Teraz jest tego typu sprawa, że on sobie nawet sam w szkole zadania bierze i sobie je rozwiązuje. A kiedyś tego nie było. Jak widzieliście wczoraj na shortach, czy dzisiaj, że Kacper zaczyna tańczyć. I powiem Wam szczerze, że nauczyłam go w bardzo szybkim tempie tańca. Kacper się otworzył na taniec i o tyle fajnie, że on chciał właśnie. I cały czas mnie wyrwał do tego tańca, nie? A kiedyś to naprawdę było ciężko go w ogóle do czegokolwiek zachęcić, do takiej aktywności właśnie ruchowej, gdzie przykładowo tańczymy w Sylwestra albo coś tam, żeby wiedział, że na tym polega właśnie zabawa, żeby się bawić, cieszyć i tak dalej, żeby ta atmosfera była dobra. I to jest właśnie fajne. I co Wam powiem szczerze, że Kacper też zaczął się fajnie bawić, styl jego zabawy też się zmienił i zaczyna pewne rzeczy robić czy budować
w niestandardowy dla dziecka ze spektrum autyzmu sposób, że robi przykładowo jakiś tam domek, gdzie tam coś jest w środku i tak dalej, i to więcej funkcjonalnie wygląda, czyli tak zwane zabawy z podziałem na role, albo Kacper lubi się sam przebierać, to już miał dawno temu, ale po prostu lubi. I powiem Wam szczerze, że lubi dużo pomagać, udziela się przede wszystkim, jest więcej aktywny, nawet i w szkole się udziela, więcej uczestniczy w pewnych rzeczach, nie siedzi z boku. I tutaj tak samo, widzi, co się dzieje. Wczoraj gotowaliśmy rosół, chciał pomóc przy tym rosole, dobra, no to pomagaj, nie? No to tam wsypywał te kulki, ziele angielskie i takie rzeczy do tego rosołu, czy do tych warzyw i tak dalej. Potem sam chciał jeść ten rosół, no to widzicie, fajnie. Także to nie jest tak, że wiecie, no. I przede wszystkim, co Wam mogę powiedzieć, że w tym roku jest kolejny przełom taki, że Kacper zaczął sam spać, bo można powiedzieć, do końca 9 roku życia to po prostu musiałam z nim spać, bo on nie umiał sam zasnąć. Wymyśliłam coś takiego, bo Kacper, jeśli nie umiał sam zasnąć, no to musiał mieć światło. A wiecie, prąd kosztuje, no to całą noc świecić światło trochę nie bardzo. To lepiej sobie przez jakieś tam, ta lampka, nie wiem, pół godziny się ładuje, no to przez pół godziny naładuję lampkę, kupiłam taką do ładowania, naciskasz ją i przez kilka godzin w nocy świeci. No to ona sama gaśnie, jest ok i jest problem z głowy. I swoją ulubioną zabawkę ma. To się zmieniło. Ma zabawkę do spania. Swojego słonia Elmara. To sobie z nim śpi i jest ok. Także wiecie, to są takie rzeczy. I kolejny niuans jest taki, że potrafi sobie przykładowo wybrać coś do ubrania. W sensie, że z półki. Jeśli nie mamy czasu, to szykuje sobie rzeczy. Szykuję mu rzeczy, a jeśli mam trochę więcej czasu, to pozwalam mu, żeby po prostu sam sobie wybrał, tak jak wiecie, tak jak z jedzeniem. Na co ma ochotę, to sobie po prostu zje. Jeśli chodzi o samo zachowanie gdzieś tam w szkole, to się zmieni w przyszłym roku i kolejny to będzie rok przełomowy. Właściwie w tym roku kolejną zmianą, która nastąpi, będzie zmiana klasy, całkowita zmiana klasy u niego, w tym sensie, że on pójdzie do innej klasy, że tych rówieśników, których teraz ma obecnie w tej samej klasie, po prostu zostawi, przejdzie do innej starszej klasy, ponieważ kognitywnie już przewyższa, nie wiem jak to jest uznawane, ale po prostu na tyle jest rozwinięty, że wydaje się nauczycielom i są tego zdania, że już jest odpowiedni moment, żeby zmienić klasę, więc zgadzam się na to, owszem, ale pod warunkiem, jeśli jego pomoc, ta pani, co się nim tam opiekuje, pójdzie razem z nim do tej nowej klasy. I tak zostało ustalone, że rzeczywiście tak będzie. Więc to jest o tyle dla niego dobre, że ta jedna i ta sama osoba będzie mu towarzyszyć w kolejnej nowej klasie, żeby mógł się odnaleźć. Jeśli chodzi o tendencję ucieczki, to tak różnie z tym bywa i tak dalej, ale już nie ma takiej sytuacji, żeby gdzieś tam komuś gdzieś uciekł spod ręki i tak dalej. To wiecie. Zachowanie się na światłach, przejścia dla pieszych. To był też dla mnie duży temat, długi czas i powiem Wam szczerze, że teraz potrafi sobie nacisnąć, potrafi poczekać, aż to zielone przyjdzie i potrafi przejść na przejściu dla pieszych. Dalej trzeba towarzyszyć mu z boku, ale nie chodzi już za rękę. To też jest kolejna rzecz. I kolejna rzecz, która się stała w tym przełomie tamtego i tego roku, taka, że jak idziemy z Kacprem do sklepu, to tak. Wyciąga towary na taśmę. Wybiera sobie rzeczy, które może, ale nie za dużo. Czyli pozwalamy mu coś sobie takiego na przyjemności, tak? Ale żeby tego nie było za dużo. Przykładowo jakąś jedną rzecz i on to akceptuje. I on to akceptuje i wie, że będzie dobrze.
no to potrafi pakować do zakupy do reklamówki, wie, że to idzie do bagażnika, powoli potrafi płacić pieniędzmi u siebie w sklepiku szkolnym przykładowo, to też jest fajne. Kiedyś ciężko w ogóle było go nauczyć, czy ustawić, tu trzeba zapłacić i teraz on wie, że trzeba to zapłacić i jest ok. Także no dużo takich zmian się stało. Tak podsumowując jeszcze tamten rok, jedną taką rzeczą, która jeszcze gdzieś tam jest w powijakach, to są wizyty u fryzjera. Kiedyś Kacper chodził do fryzjera, później znowu nie. Teraz muszę go sama w domu gdzieś tam obciąć, próbować i tak dalej. No to wiecie, to jest raz się da, raz nie da. Z paznokciami obcinanie wymyśliłam, że mu obcinam po prostu je w wannie, bo inaczej nie idzie, albo pod bieżącą wodą. Bo wtedy ta bieżąca woda niweluje mu ten jakby, no nie robię mu, żeby to go bolało albo coś, bo robię to bardzo delikatnie, ale po prostu jeśli Kacper jest wrażliwy na dotyk, to po prostu jest wrażliwy na obcinanie paznokci. To jakoś to muszę zrobić, żeby nie miało szponów, jak nie wiem, nie? No wiecie, to jest tak jak ze zwierzakiem, z kotkiem i tak dalej. Mojemu kotkowi też sama obcinam paznokci, jest też ok. Właśnie przypomniałam sobie, że muszę mu obciąć paznokcie, bo raz na tydzień do 2 obcinam mu paznokcie, także Mańkowi. Wiecie, także no. Kolejny przełom, pojawił się kot w zeszłym roku u nas w mieszkaniu. Nowy członek rodziny. Z początku było z kotkiem, no ok, tylko że Kacper się szybko nudzi pewnymi rzeczami i po prostu kotek nie jest rzeczą, tak? I muszę to zawsze rozegrać, że każdy ma swoje miejsce, swoją przestrzeń i tak dalej, że nikt nikomu nie wchodzi w drogę. Także czasami jest tak, że dochodzi do konfliktu, bo Kacper wyrzuca kota z pokoju i tak dalej, ale staram się, żeby to było jakoś tak w miarę. Dobrze, że mamy więcej pokoi w mieszkaniu i kot żyje właściwie w dużym pokoju, tam gdzie wszyscy siedzą i nie protestuje, jak się go przez jakiś czas wyprowadzi do innego pokoju, no bo po prostu chcemy sobie razem posiedzieć i czasami jest tak, że Kacper przychodzi, kot śpi, no to nic z tego nie robi, ale jak kot zaczyna mu chodzić czy wchodzić w drogę, to Kacper tego nie lubi i musimy po prostu jakoś tą sferę prywatności podzielić. Nie idzie tak wszystkiego na raz. Mam nadzieję, że kiedyś się to zmieni i to będzie takie moje życzenie na ten rok, żeby po prostu ta wzajemna akceptacja kota i Kacpra gdzieś tam nastała. Mam nadzieję, że to będzie funkcjonować kiedyś jakoś, że Kacper też do tego dorośnie, ale wiecie, no, takie rzeczy się zdarzają i różne rzeczy się mogą też zdarzyć. Kacper bardzo urósł i powiem Wam szczerze, jeśli chodzi Kacper o zachowanie takie typu u lekarza i tak dalej, to też bardzo się poprawiło pod tym kątem, że umie czekać. Umie czekać nawet pół godziny do godziny, coś takiego, nawet jeśli nie ma zabawek, to potrafi czekać u lekarza, bo było przeprowadzenie SPC z dołu do góry, no to tam po prostu w tej poczekalni zabawek nie ma. U lekarza rodzinnego, typu lekarza dziecięcego, potrafi czekać, tam są jeszcze zabawki, więc on się tam po prostu czymś zajmie, tak? No i przede wszystkim jest taka rzecz, że Kacper się bardzo boi igły. To jest kolejna sprawa, która gdzieś tam jeszcze leży. Wcześniej było, nie było, to było tak falowo. Były problemy, nie było, dał się pobrać krew, teraz się znowu nie daje pobierać krwi, trzeba by było go wprowadzić w sen, że jeżeli wychodziło jakieś poważniejsze badania, no to po prostu podczas snu trzeba by było to robić. I są pewne rzeczy po prostu, że nie idzie i ostatnio jeśli chodzi o jakieś tam jakieś tam rzeczy typu związane z igłą, no to trzeba było po prostu go w 4 osoby trzymać i więcej krzyku niż tego bólu było. Także wiecie, no jeśli chodzi o
świadomość Kacpra, jaka się zmieniła, to on wie, że bardzo często się o nim mówi albo coś tam i nie zawsze to lubi. Przykładowo Kacper się kiedyś przewrócił i mówiłam, że ma brodę obdartą i tak dalej i wszyscy tam coś tam wspominali, że masz ała i tak dalej, a Kacper tego nie lubił i powiedział nein, czyli nie, także trzeba akceptować też jego decyzję, żeby po prostu pewnych rzeczy nie mówić przy nim, czy do niego i tak dalej i po prostu go nie denerwować tym, tak? Szanuję sobie, powiem Wam szczerze, zaczął szanować rzeczy, zaczął szanować prezenty, bo był etap, w którym Kacper przykładowo obdarł tapetę w swoim pokoju, czy niszczył książki. Teraz już przestał to robić i odpukać, może tak zostanie. Jeśli będzie czas, to po prostu się ten pokój, całą tapetę zedrze i po prostu się go nawiał, omaluje bez tapety będzie i nie będzie miał powodu, żeby obdzierać tą tapetę. Nawet jak powciskał gdzieś tam chipsy do PlayStation albo po prostu rzucał pewnymi rzeczami, którymi nie powinien rzucać, czy elektronicznymi rzeczami i tak dalej, no to po prostu typu mówikiem do komunikacji, no to wiecie, no są pewne rzeczy, które jeszcze go irytują i mam nadzieję, że w tym roku, jak pójdzie do szkoły, będę widzieć albo słyszeć, że pewnych rzeczy nie niszczy, że czymś nie rzuca, bo zauważam, że z tymi lekami jest tak, że do tych sytuacji to nie doprowadza. Nawet jeśli ma taką, do tych burz takich, do tych meltdownów nie doprowadza. Ten stan jest ok i regulacja emocji jakby jest u niego lepsza. Więc wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby coś po prostu już dalej pociągnąć, zachęcać i tak dalej. Będę rozmawiać z lekarzem, co zrobimy dalej, żeby go jeszcze więcej zachęcać. Czy planuje zmianę dawki i tak dalej, bo na razie tego leku ma pół grama i połówkę dostaje na dobę, czyli jest 0,25 tego nie pół grama, tylko mg, nie wiem jaka to jest jednostka, miligram albo chyba miligram. No. Także to tak mniej więcej by wyglądało i powiem Wam szczerze, że Kacper się dość rozwinął i mam nadzieję, że w tym roku i życzyłabym wszystkim rodzicom, którzy mają dzieci niepełnosprawne z różnymi można powiedzieć specjalnościami, równie dobrych postępów, życzę Wam tego szczerze i sobie również, żeby my jako rodzice, żebyśmy tkwili jeszcze mocniej w naszych postanowieniach związanych z rozwojem naszych dzieci i to, żeby się jakoś układało, żebyśmy mieli tą wolę, przede wszystkim zadbali o wsparcie psychiczne, bo to jest najważniejsze i to, że będziemy mieć wokół siebie ludzi, którzy będą z nami na tyle współpracować, że ta droga do wyznaczonych celów będzie łatwiejsza. Także tego na nowy rok sobie i Wam, drodzy rodzice, w szczególności rodzicom dzieci ze spektrum autyzmu, życzę jak najbardziej. Także widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć.